Красноармейски шкулӗн вӗрентекенӗ. Паллах, эпир паян кунӗпех ҫак хӑтлӑ та ӑслӑ ҫуртра тӗлӗнмелле хавхаланса ӗҫлерӗмӗр. Кунта ҫыннисем питӗ тарават. Пӗтӗм пур ҫӗрте те илемлӗ, тирпейлӗ. Чӑннипех те эпир чӑн-чӑн чӑваш ҫыннисем хушшинче пулса паян чӑн-чӑн чӑвашлӑха туйсан, мӗнле каламалла, чӑвашла каласан, аҫта кайса ӗҫлерӗмӗр теме пулать. Анчах та хамӑрӑн юратнӑ поэтӑмӑрпа Юрий Сементерпе паян куҫа-куҫӑн калаҫма тӳр килнӗшӗн татах та савӑнтӑмӑр. Ку пирӗншӗн вара чӑн-чӑн телей пулчӗ. Эпир Юрий Сементере пирӗн поэт тетпӗр, пирӗн Юрий Сементер тетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл чи малтанах Трак енӗн мухтавлӑ та чаплӑ поэчӗ. Вӑл пирӗн Трак ен ҫыравҫисен хушшинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ поэчӗ, чӑваш халӑх поэчӗ пулса Эпир чӑваш халӑх сӑвӑҫи. Эпир унпа мухтанатпӑр, эпир унпа мӑнаҫланатпӑр. Пирӗн шкулта вӗренекен кашни шкул ачи унӑн пурнӑҫ ҫул-йӗрне те пӗлет. Тата унӑн пултарулӑхне те лайӑх пӗлет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр шкул шайӗнче унӑн пурнӑҫ ҫулне уҫса паракан, пултарулӑхне кӑтартса паракан презентаци хатӗрлерӗмӗр. Ҫав презентацие пирӗн кашни шкул ачи пӑхать, курать, унпа савӑнать, мӑнаҫланать. Юрий Сементер, Юрий Сементерӗн сӑвви-юрри чӑнах та чунпа Мӗншӗн тесессӗн унӑн сӑвви-юррисенче пӗтӗм чӑвашӑн чӑваш пурнӑҫӗ, чӑваш ҫыннин кӑмӑлӗ, чи малтанах унӑн хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗ, ырӑ чунӗ. И унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ, вӑл ашшӗ-амӑшне юратни, тӑван тавралӑха юратни, чӑваш ҫӗрне, чӑваш халӑхне хисеплени курӑнса тӑрать. Чӑннипех те тепӗр ҫын вуласассӑн пӗтӗм чун ҫӗкленсе каять. Ҫӑлтӑр мар-ши эс аннеҫӗм? Уйӑх мар-ши эс аннеҫӗм? Ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах, уйӑхран та пахарах. Ылтӑн мар-ши эс аннеҫӗм? Кӗмӗл мар-ши эс аннеҫӗм? Ылтӑнран та хаклӑрах, кӗмӗлтен те пахарах. Паллах, аннене ҫав пек сӑмахсемпе хисеплени, ӑна чӑн-чӑн хаклӑ ҫын шайне лартса ҫакӑн пек сӑмахсемпе ҫырса кӑтартни вӑл тӗлӗнмелле ӑсталӑх, тӗлӗнмелле пуянлӑх, пуян чун-чӗре пурӑнса тӑрать ҫак йӗркесенче. Эпир ачасене ҫак тӗслӗхсене илсе парсассӑн чӑнах та тӗлӗнмелле нумай. Пирӗн Трак тӑрӑхӗнче ҫавӑн пек сӑвӑҫсем пухнӑшӑн пире шкул ачисене, пире вӗрентекенсене унӑн сӑвви-юрри хавхалантарса тӑнӑшӑн эпир чӑннипех те савӑнатпӑр. Чӑнах та Юрий Сементер, Юрий Сементерӗн пурнӑҫ ҫул-йӗрӗ унӑн пуян та пархатарлӑ. Пултарулӑхӗ вара иксӗлми. Эпир ӑна паян курса илсе тӗлӗнтӗмӗр. Чӑннипех те вӑл Юрий Сементер чӑн-чӑн чӑваш ҫынни. Вӑл тӗлӗнмелле сӑпайлӑ, тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле пысӑк тавракурӑмлӑ, тӗлӗнмелле ҫирӗп ӑс-халлӑ ҫын вӑл. Вӑл унӑн кашни сӑмахне итлемессерен кашни сӑмахӗнче ӑслӑлӑх курӑнса тӑрать, кашни сӑмахӗнче чун ҫимӗҫӗ курӑнса тӑрать, кашни сӑмахӗн чуна вырнаҫать. Пӗр ытлашши сӑмах та ҫук ун калаҫӑвӗнче. Апла ҫакӑн пек ӑста чӗлхеҫӗ вӑл сахал. Пултаруллӑ, паллах, сӑвӑҫсем нумай, анчах та чӑннипех те чӑн-чӑн сӑвӑҫ ятне илтме мӗн чухлӗ ӗҫлемелле. Юрий Семенович вара тӗлӗнмелле ӗҫчен, тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын. 30 кӗнеке вӑл ахаль тухман. Унта пайтах ӗҫлемелле, пайтах пуҫра ырӑ шухӑш ҫавӑрмалла. Мӗншӗн кашни сӑввинче ырӑ шухӑш. Пӗр шухӑш та ҫук. Ҫав ырӑ шухӑша та ырӑ чун анчах ҫӳрет. Ырӑ чуна вара ырӑ ӗҫ анчах хавхалантарса пырать. Ҫавӑн пек ӗҫлет пирӗн Юрий Сементер. Паллах, Ҫак библиотека ӗҫченӗсем ҫавӑн пысӑкӑш, ҫавӑн пек калӑпӑшлӑ ӗҫ туни вӑл паян тӗлӗнтерсе ячӗ. Ку вӑл презентаци анчах мар, ку вӑл виртуаллӑ музей. Ҫавӑнта кӗрсе кайсассӑн унта мӗн кӑна курмастӑн, мӗн кӑна пӗлместӗн. Вӑл кун пек пӑхса иртме анчах ансат пек курӑнать, анчах та унта мӗн чухлӗ ӗҫ, пӗтӗм ҫыннӑн пурнӑҫӗ, пӗтӗм ҫыннӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ ҫыннӑн пӗтӗмӗшле пултарулӑхӗ. Ахаль пултарулӑх мар, анлӑ пултарулӑх, сӑваплӑ пултарулӑх, пархатарлӑ пултарулӑх. Вӑл ҫакӑн пек ӗҫлемелле те кашни чӑваш ҫыннин. Мӗншӗн тесессӗн кашни чӑваш ҫыннин чунӗнче ҫичӗ тӗрлӗ талант таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать теҫҫӗ. Анчах та ӑна кӑларма пӗлмелле. Пурте ҫав талантсене кӑлармаҫҫӗ, пурте палӑртмаҫҫӗ, пурте халӑх ҫине ҫавӑн пек пултаруллӑн ҫав таланта илсе тухмаҫҫӗ. Анчах та пирӗн кашни чӑваш чунӗнче вӑл пур. Ӑна палӑртмалла ҫеҫ палӑртрӑн та тӑрӑшса ӗҫлемелле ҫавна тавӑрса. Акӑ вӑл пӗтӗм ҫыравҫӑ ӗҫӗ. Паллах, Юрий Сементере ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Унӑн ӗмӗчӗ-шухӑшӗ пысӑк, ырӑ. Унпа вӑл пире паллаштарчӗ. Унӑн таса ӗмӗчӗсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Вӑл хӑйӗн сӑвви-юррипе пире малашне те савӑнтарса пытӑр. Пирӗн ачасем ҫак пултаруллӑ чӑвашсене курса хӑйсем те чӑваш чун-чӗреллӗ пултаруллӑ пулма тӑрӑшчӑр. Мӗн вӑл телей? Телей вӑл тепӗр ҫынна телейлӗ тунинче. Паян пире библиотекӑра ӗҫлекенсем те, Юрий Сементер те телейлӗ турӗ. Апла пулсассӑн вӗсем чӑн-чӑн телейлӗ ҫынсем. Ҫынна телейлӗ кӳрекен ҫын вӑл хӑй те телейлӗ. Телейсӗр ҫын вӑл ҫынна телейлӗ тӑваймасть. Ҫавӑнпа та паян сире пурне те ҫак тӗлпулӑва пӗрле хутшӑнса ӗҫлеме май килнӗшӗн пурне те тав тӑватӑп. Библиотека ӗҫченӗсене вара малашне те ҫавӑн пек пирӗн мухтавлӑ чӑваш ҫыннисене ҫын куҫ умне кӑларма, ҫавӑн пек ҫирӗп вӑй-хал сунас килет. Маттур эсир. Юрий Сементере вара ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу е ҫакӑн пек илемлӗ кӗнексем малашне те тавах.